Başarılı. Başarılı gerçekten. Sakalınız harika. Harika. Temizlerim yeri. Huu yaparım bir de. Bir şey oldu bana gel. Hadi gel. Sümbüllü. Anamla tanıştıracağım seni. Gel. Anamla tanıştıracağım. Ya evet. Temizlesene. Allah burada. Bak şimdi. Allah belanı versin ya. Vurma. Allah belanı versin. Aptal oldun lan. Tekerlek sürttü, bijon düştü. Bijon? 1, 2, 3, tribijon. Tribijon. Tribijon düştü. 3 tane bijonda knockout yani. Hayatım çok yoruldum ya. Çok yoruldum hayatım. Gerçekten mi? Biraz oturalım mı? İyiydi, yatalım istersen. Dur hayatım. Dur hayatım. Spor kanalı açabilir miyim? Hayır Müge Hanım seyrediyorum. Kumanda. Hayır, hayır. Hayatım La la lütfen. la la la. La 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 la. Sevmiyorum. Adamlarla takıp bütün günahları işle. Ama ben cennete gideceğim. Aha gideceğim. Buradan gidersin önce. Duyduk. Duymadık demeyin. Kralın fermanıdır. Çok uzun okuyabileceğimi bilmiyorum. Hanımefendi erkekler tuvaleti burası. Lan saçımı tutun diye kadın mı oldum? Abi pardon gerçekten kanı zannettim ben seni ya. Köteyim ben bir de. Sabah çıkmıyor. Ra